sööma . Eesti toidumess . Igal aastal peetakse Eesti toidumessil rahvalikud toidumeistrite võistlused . Sel aastal kooriti Laheotsa kartuleid , viilutati Max ja Moritsa keeduvorsti ning fileeriti MV Wooli kala . 5 minutit ja kilo kartuleid koorida või siis minutiga Max Moritsa vorsti viilutada , et see oli niisugune valmis ja lõbus on olnud . Kala ei ole kõige kergem toormaterjal , millega siit järsult ja puusalt pannes tegutseda , et mis nõuand , et te mulle annaksite , kui ma seda fileerimist esimest korda tegema hakkan ? Kõige tähtsam , et alustada õigest kohast fileerimist , eks ju , see on oluline asi , üks . mis see koht on ? Koht või ? Keskelt . No võib ka keskelt , tegelikult õige on hakata alustada pealt , pea koha peal sinna saba poole . Fileer peab olema puhas , fileer ei tohi olla luud sees , ta peab ilus puhas olema , ühesõnaga , see ongi väga oluline . küsimus on ikka suuresti see , et kogemus justkui midagi ei maksa . veel puhas on teda . selge  kas teil on mõni nipp ka , mis teil aastatega tulnud on kartuli koorimisel ? ma koorin kodus selle noaga tegelikult , sellega ma üldse ei koorigi , koorin porgandid . et kui see nüüd tuleb teine koht , et siis läks selle nahka ? ei ütle . Eesti aasta 2018 parim kartuli koorija . Maris . Maris võitis . daamid ja härrad , Eesti parim kartuli koorija on Maris . ja ilmselt ka Eesti esimene vorsti viilutaja . Keijo . Keijo . aga meiepoolne kõige ilusam filee ja selle lõikas meile välja Edgars . Edgar .